Cov no lais no yom? Lais no. Nkeb yom? Tab tom cog lub sij hawm no na. Los nag hnub twg coj mus tsa tseg los nag hnub twg mam cog no. Koj mus tau cog na. Cog tsev xwb los. Cog puag nram tej teb mas tsis mus. Cog na. Tsheb no xwb kab. Cov nyuam qhuav tsaws txiv los xwb tau txiv mas moog noj thiab. Sawv daws. Cov piam piam no tsis muab coj pov tseg mus xwb lauj. Ib txhia piam piam lawm. Cov tias ntoo cov nyam na cov no. Kuv cog tim lub sij ntau tshaj plaws. Tsis ua cov no yom. Txiv zoo txiv. 24. Đủ chưa? Đủ chưa? Đủ chưa? Đủ chưa? Đủ chưa? Và bây giờ là đến Vư Tông Sai. Vư A Sai. Vư A Sai. Đến Vư Tông Sai này. Kuv tau đủ. Kuv tsis xaiv kiag li. Nej cov xaiv zam tab zoo xwb. Nej ua li ko mas nws yuav tsis zoo sawv daws na. Tsis zoo nkauj. Cov twg kuv zoo yam thaub xaiv, xaiv tsis tau li. Thaum peb tau los tsheb loj tus txaws tej. Ko mas tau hauj lwm tiag tiag yog. Koj tuag tiag yog, koj mas, đổi cái đi. Thừa, cho cút thừa. 16 cây. 16 cây đấy. 16, 18 cây này. Sawv daws coj mus cog kom tau noj na, lwm xyoo mas tau txiv muag na. Sawv daws coj mus cog kom tau txiv noj coj muag.